Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьалақәа. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инырхыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы амчыбжь шышьақәгылаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ркьаҿра. Бадра Гәынба Урыстәыла ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев ииубилеи идиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа рынагӡара аҭакԥхықәра ду рыднаҵеит атәыла аиҳабыра. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит урҭ рынагӡара ишазыхиоу. Цәыббрамза 9 рзы Ԥсҳәы иаартын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз аибашьцәа рбаҟа. Амш акыр ишеилахәазгьы аусмҩаԥгатә еиҿкаан ишақәнагаз еиԥш. Иагьырацәам, аха иагьмаҷым араса асезон шымҩаԥысуа, насгьы ҳтәыла аекономика анырра ианаҭо аиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Иашәымган. 10 000 мааҭ инаркны 30 000 рҿынӡа аԥаратә хархәагақәа рзыршәалоит еиуеиԥшым адисциплинақәа рзы Аԥсны аспортсменцәа. Мышқәак раԥхьа иауз ақәаршҩы иҟанаҵаз аԥхасҭа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа ирҿуп, акультуратә еимадарақәа рышьақәыргылара, хра злаз аиԥыларақәа уҳәа амчыбжь хҭысла ибеиан. Еиҭаҳгәалаҳаршәап ихадараз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Ԥсҳәы иаарласны аҳаиртә еимадара еиҭашьақәыргылахоит. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымзаз аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, амчыбжь алагамҭазы аҳаирплан Ан 2 аԥышәаратә ԥырра мҩаԥнагеит. Аремонт усурақәа раан аҳаирплан ахәҭақәа 30 раҟара амхны еиҭашьақәдыргылеит. Аус ду мҩаԥган, анаҩс аҩбатәи аҳаирплан Ан 2 еиҭашьақәыргылахоит. Цәыббрамза 10 рзы Аԥсны Ахада Гагра араион даҭааит, иара игәеиҭеит араион абиуџьет ала азеиҭашьақәыргылареи ҿыц зыргылара иаҿу иобиектқәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аинвестпрограммала иҟарҵо обиектқәагьы, реиҳарак иаарласны ахархәарахь ирыҭахоит, уи аҭыԥантәи ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа акыр иарманшәалоит. Аԥсны иаатит раԥхьатәи асахьаркыратә гимнастика ашкол. Уа аҵара рҵар рылшоит 3-4 шықәса зхыҵуа аӡӷабцәа. Раԥхьа мчыбжьык ахь хынтә сааҭк ицо аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыслоит. Шықәсык анаҩс аҽазыҟаҵарақәа раамҭа ҩынтә еиҳахоит. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика рҽазыҟарҵоит 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит Урыстәылантәи иааз ԥшьҩык арҵаҩцәа, избанзар, ҳреспубликаҿы ари ахырхарҭала макьана аспециалистцәа ыҟаӡам. Шықәсык инеиҳаны аус зыдулаз аҩбатәи акласс аҵаҩцәа рзы иҭыжьуп аурыс литературазы арҵага шәҟәы. Ашәҟәы сынтәатәи аҵарашықәсазы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҩбатәи акласс аҵаҩцәа ирыдгалоуп. Арҵага шәҟәы аҭыжьра алыршахеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакцәа Ибрагим Аҩӡбеи Уфых Џьанқаҭ Аиҭики рыцхыраарала. Ашәҟәы авторцәас иамоуп Фросиа Ҳаҳәбиаԥҳа, Земфира Ҵәыџьԥҳа, Хьыбла Шамԥҳа. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа алархәны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылара атәыла алхратә система ареформа азура азҵаара иазкын. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла, ауаажәларратә палатеи аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа ааԥхьара еицыҟарҵеит еилаԥсоу амажоритартә пропорционалтә системала Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥгаразы. Ари ашәҟәы знапы аҵазҩыз аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ауаажәларратә палатеи излазгәарҭо ала, алхратә система ҿыц ахь аиасра иалнаршоит иаарту аполитикатә конкуренциазы аҭагылазаашьақәа раԥҵара, апартиатә усқәа рырӷәӷәара, атәылаҿы аполитикатә культура ҿыц ашьақәыргылара. Аҟәа ақалақь апрокуратураҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеидкыла аилатәара. Уи аҟны 2022 инаркны 2025 шықәса актәи азбжанӡа змаҵзура зхы иархәаны аҵарҭыша агареи ашьауҟатә усқәа рхацыркреи ацәгьоурақәа раанкылареи рзы имҩаԥгаз аусурақәа ирылацәажәеит. Аилатәара иалахәын Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Саид Снариа. Аԥсны аспортсменцәа есымза аԥаратә цхыраагӡақәа роулоит. Жәларбжьаратәи аренаҿы аихьӡара ҳаракқәа аазырԥшуа аспортсменцәа еиԥмырҟьакәа ацхыраара роулартә амеханизм алагалахоит. Апрограмма 40 ӡәҩык алахәуп, урҭ ахԥатәи рыхәҭа аиқәԥаҩцәа роуп, аԥарақәа роуеит егьырҭ адисциплинақәа рхаҭарнакцәагьы: абокс, мрагыларатәи аибашьратә ҟазара, ашахмат, атлетика хьанҭа, атеннис уҳәа. Аԥаратә хархәагақәа зауа реихьӡарақәа инарықәыршәаны 10 000 мааҭ инаркны 30 000 мааҭ рҟынӡа ишьақәгылоуп. Сынтәа апрограмма анагӡаразы 4 миллионки 800 000 мааҭи азужьуп. Бадра Гәынба Урыстәыла ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев ииубилеи идиныҳәалеит. Аԥсны Ахада иара Урыстәыла иахьатәи аполитикатә ҭоурых аҿы иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩы иаҳасабала иааникыло аҭыԥ ҷыдеи, иуадаҩыз аамҭақәа рзы аҟәыӷареи аҭакԥхықәреи шааирԥшызи, иара убас ареспублика ахьыԥшымра азхаҵаразы иҟаиҵаз аҭоурыхтә ӡбамҭа аҵак ду шамоу азгәеиҭеит. Аԥсуа жәлар наунагӡа иргәалашәалоит нанҳәа 26, 2008 шықәсазы ишәыдышәкылаз аҭоурыхтә ӡбамҭа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара. Ари шәусԥҟа ҳажәлар шәышықәсала ирымаз агәазыҳәара нанагӡеит, ихьыԥшым иазхаҵоу аҳәынҭқарраҿы анхара, аҳәеит адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Дмитри Медведев иахьагьы ҳреспублика аган рацәала адгылара шаиҭо, изеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥснытәи аспортсменцәа Калининград имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла зегьтәи атурнир Балтика ахраҿаҿы аиааирақәеи аԥхьахә ҭыԥқәеи ааныркылеит. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Актәи аҭыԥ Леонид Арсҭаа, Никита Лежиа, Азамаҭ Лазба, аҩбатәи Максим Адлеиба, Данил Допуа, ахԥатәи аҭыԥ Баграт Сақаниа, Данил Басариа. Атурнир мҩаԥысуан цәыббрамза 13-14 рзы, уи иалахәын Урыстәыла арегионқәа 15 рхаҭарнакцәа, еицлабуан ақәԥаратә категориақәа хәба рыла. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа рынагӡара аҭакԥхықәра ду рыднаҵеит атәыла аиҳабыра. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит иара дызхагылоу аусбарҭаҿы урҭ рынагӡара ишазыхиоу. Шәара шәҿаԥхьа Аҳәынҭқарра Ахада иқәиргылаз адҵақәа шәырзыхиоума, насгьы иарбанқәоу урҭ иалкааны ҳәа абас акыр шәалацәажәартә иахьатәи аамҭазы иҟоума? Арҭ анапынҵақәа ус, сара сгәы ишаанаго ала, нас, хырхарҭак хада иаҳасаб ала, иҿыцу лагалоуп аус аицураан. Ҳара, нас, усураан ахырхарҭа ари иахьа анапынҵақәа иаҟаҵо иамоуп аԥҟара, алагалажәақәа анаҟаҵатәу. Ус абри ҟашәҵа, абри ҟаҵаны иаажәга ҳәа акәымкәа, абри адҵақәа иҟаиҵаз абри анагӡара азыҳәан алагалажәа ҳа иҳархиароуп. Убри иҳархиарц азыҳәан иҭаҳҵаароуп. Иаҳҳәап, ақыҭанхамҩа, нас, ари апрограмма 26-тәи шықәса азыҳәан, уи, нас, ишыжәдыруа еиԥш, абиуџьет аҟны 150 миллион ахьыҟаз, ҳаԥхьа азыҳәан 250 миллион азгәаҭоуп. Уи ибзиоу ус ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар иара анхацәа абри апроектқәа ақыҭақәа аҟны иҳаман ҳазҿу алҵшәа бзиа иоуит, убри иазгәаҭаноуп, нас, абри абиуџьетгьы зацырҵаз. Аха анаҩсан, иара абри ала афермерцәа, анхацәа наплакы иаҿу урҭ иԥхьаӡоуп, ауаҩы иара изхара акәымкәа, иара иааирыхуа аалыҵ, анҭыҵ, ма Аԥсны анҭыҵ, ма Аԥсны аҩныҵҟа изҭиуа, убырҭ ацхыраара рыҭара азыҳәан ажәа лагала ҟаҳҵароуп. Ҳара убри инақәыршәаны, нас, аԥыза-министргьы распоряжение адҵа ҟарҵеит, нас, абыржә иахьа иҳауеит ашәҟәы, абарҭ амза 15-нӡа, иааиуа амза азыҳәан абарҭ алагалажәақәа ҟаҳҵарц азыҳәан. Ус ара ҳаилатәаны алагалажәақәа аҟаҵара ииашам ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳара араионқәа рахь иҳашьҭит ашәҟәқәа, абарҭ афермерцәа, наплакы, ақыҭа анхара аалыҵ аарыхра иаҿу, абри ҳазалхра аҟны учет иқәгылоу аҭира азыҳәан абри апродукциа, апроблема зыӡбо, абарҭ рхыԥхьаӡара изусҭцәоу дара ҳара иаҳдыруеит, аха хаҭала аус ируа уал рықәым, ацхыраара рҭахым, абарҭ изҭаху рсиа аҟаҵара азыҳәан иҳацхраауеит. Анаҩсан, нас иаарласны мчыбжьык анаҩсан, абарҭ рхыԥхьаӡара анҳаулак, дареи ҳареи ҳаиқәшәарц иаӡбаны иҳамоуп, ма уа араион аҟны, ма ара Аҟәа, иахьырзыманшәало, ишиманшәало еиԥш дара рзыҳәан, дара ҳаиқәшәара аҟны, нас ҳалацәажәарц иҳараӡак абри аҳәынҭқарра аҟынтә иззыԥшу ацхыраара. Ара, уи аԥхьа сара аԥыза-министр ҳара аиқәшәара ҳаман, ара иаанагаӡом абарҭ, нас, аԥарала реиқәыршәара. Аԥара, нас, абиуџьет аҟынтә ирзалхны, нас уи аԥара рхы иадырхәоуп. Ҳара иҳараӡак ацхыраарақәа ахьыҟоу, нас, иҟоуп абри заҳаз алхра аҟны апроблемақәа ахьыҟоу, адгьыл арендақәа ахьыҟоу, нас анаҩсан атехника ахьаҭаху, иара ацхыраара ажәакала, асубсидиақәа рҭахызар ауеит ауаҩы, нас даҽа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа аҟны ишазгәаҭоу еиԥш, анхаҩы, ма фермер иоума, ма ақыҭа аалыҵ иаҿу, анаплакы еиҿкааны измоу, иааирыхуа аниҭилак ашьҭахь, абра иҭины, ус иаарыхны иныжьны акәымкәа, иааирыхуа имдыруа ианиҭилак ашьҭахь, убри изы аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵар ауеит, абри иҟаиҵаз ахарџь процентқәак издыргьежьыртә еиԥш. Абри азҵаарагь ҳара ажәа лагала ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, аҭагылазаашьа ҟаларц. Убри зегь дареи ҳареи ҳаиқәшәаны ҳалацәажәарц ҳгәы иҭоуп. Ари анапынҵа хымԥада инагӡатәуп, ари аус еицура аҟны ибзиоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар хырхарҭа аҟны конкретно иамоуп конкреттә ҭагылазаашьа иҟаҵатәуи ианыҟаҵатәуи. Нас уи, хымԥада, ус аамҭа мгакәа иҟаҵатәу аус аҟны еиҳа аус адаҳулап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара ишеилыскаауала, иахьатәи аамҭазы аҭҵаара ус шәаҿуп, ауааԥсыра ргәы иҵхо, иаҳа ирҭаху, иаҳа изызгәышьуа, абарҭ иаҳа рхы дырхарц ахьырҭаху аилкаара азыҳәан. Дара убарҭ анапынҵақәа рынагӡара азыҳәан шәара алшарақәа шәымоума? Абри ҳапрограмма аҟны, нас, 150, 250 уажәы иахьыҟоу, ари ацхыраара анаплакы, ԥара рымҭаӡакәа ацхыраара зҭаху анхацәа ртәоуп иахьыҟоу. Ари афермерцәагьы ацхыраара иалахәуп апрограмма, хымԥада, иара аиуристтә харҭа змоу анаплакқәа ақыҭанхамҩа аха иаҳараӡак анхаҩы аҭаацәараҿы. Имаҷу анаплакы ԥызҵарц зҭаху, аарыхра иалагарц зҭаху, адгьыл хкаара зҭаху, нас, атехника иҭахума, акҿык иҭахума, уи апрограммала ицоит. Ари анапынҵа аҳәынҭқар хада аҟынтә иҳамоу иаҳарак ирызкхоит абри апродовольствие иадҳәалоу, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ашәарҭадара абри иназыгӡо ауааԥсыра. Абри арҭ анаплакқәа роуп, арҭ аиурист хы змоу, аформақәа змоу анаплакқәа роуп, убарҭ роуп иаҳараӡак, нас, абизнесменцәа ҳәа абас изыԥхьаӡо, нас, убри аҟынтәи арҭ даҽа группоуп, убарҭ дара ҳара аимадара ҳауроуп, уи ҳара, нас, иҟоу иаҳдыруеит, нас, еиҳарак ацхыраара ахьырҭаху дара рҟынтәи, ҳара ҳҭахуп иаҳараӡак аҳәынҭқарра аҟынтәи, абри адҵа иҟоу аҟынтәи ацхыраара ахьырҭаху. Абри еилҳаргар, нас, ажәалагалақәа абри ҳаиқәшәара аҟынтәи, нас, иҭҵааны изҳархиоуп. Абри продовольственная безопасность, афатә, ажәтә шәарҭадара ҳәа шәызҿу аԥҵара алнаршома абри анапынҵақәа нагӡахар? Убриоуп иахьа, нас, сара сгәы ишаанаго ала, иахьа ҳҳәынҭқарраҿы аԥхьа ихадараны иқәгылоу. Ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳаарыхра макьана имаҷуп иҳауа, нас, аимпорт аасҭа. Аимпорт иаҳа иҳауп абри ҳара аекспорт иҟаҳҵо аасҭа. Убри аҟынтәи абри аизааигәахара азыҳәан хымԥада иҭахуп ақыҭақәа рҟны. Иара ақалақь аҟны акәзаргьы, даҽаџьара акәзаргьы, ақыҭанхамҩа аалыҵ иаҳараӡак ҳара иаҳзааигәоу акультурақәа, нас шәа ишыжәдыруа еиԥш, асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ахырхарҭақәа ирацәаӡамызт, аха амҽхак рацәаны иаман. Иаҳҳәап, ачаи акультура, ахәша ахьаҟарҵоз акультура, аҭаҭын аарыхра, иара, нас, аџьықәреи аарыхра, абарҭ зегьы-зегьы ихыбгаланы иахьыҟоу, иахьа афабрика, азауадқәа ус ахьырымоу, ҳара иаҳтрадициоу акультурақәа хәыҷык иаҳа иаҳарҿиарц ҳаҿуп, абри ацитрус, уажәраанӡа ҳазлацәажәоз араса, ахәырма, асубтропикатә культурақәа иаҳзааигәақәоу, абри Урыстәыла азыҭира иаҳа имариоу. Усҟан ауп ҳара ҳаназаӷьахо, егьи ҳара ҳатрадициатә культура уажәы, иаҳҳәап, аџьықәреи, сынтәа иҟаз аарҩареи апроблемақәа иҟаз ирхырҟьаны хымԥада имаҷхоит. Убри абри анапынҵа аҟынгьы иазгәаҳҭар ауеит, нас абра ацхыраара ахьаҭаху, нас аџьықәреи аазырхуа зызхра акәымкәа, иҟоуп анаплакқәа аџьықәреи аарыхны аҭира азыҳәан измоу, нас 200, 300, 400 тонна аҟынӡа. Урҭ ису анаплакқәа иҟалап ацхыраара рҭаххар, ҳара ҳазхиоуп, нас, ажәакала, ажәалагала аҟаҵара убарҭ рганахьала. Убарҭ рису аусқәа рзыҳәан, нас, иауп изызку абарҭ анапынҵақәа ҳара ианаамҭоу инаҳашьҭып ҳәа сгәы иаанагоит ажәалагала. Абарҭ анапынҵақәа нагӡахар, ақыҭа ауааԥсыра раԥхьаӡа иргыланы рсоциалтә ҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхома? Ну, ари анапынҵақәа уи ҳара ажәалагала ишыҟаҳҵо иадҳәалоуп, хымԥада, аха зегь дара роуп, уи иаразнакала абри ақыҭа анхамҩа аҿиара шықәсыкала иахьынӡаҭаху аҟазара аҟынӡа анагара даара ицәгьаӡоуп, избанзар ари 60, 80 шықәса рыла Асовет ҳәынҭқарра ишьақәнаргылоз, иара убысҟангьы сара исҳәар сҭахуп, ақыҭауаа иаадрыхуаз аалыҵ изыԥсаз аасҭа еиҳаны аҳәынҭқарра иршәон. Избанзар, иара ачаи ҳҳәап, акультура сара иахьынӡаздыруа, сара ари, нас, аҵара салгеижьҭеи абри аганахьала аус зуеит, аҭагылазаашьагьы аструктурақәа аус ахьызуаз, асебестоимость ҳәа рымҳәо, иара ачаи изыԥсаз аасҭа еиҳаны анхаҩы иоутә иҟарҵон, избанзар, усҟан Асовет ҳәынҭқарра иаман амал, ирыман, ишьақәдыргылон ауаа аусура роуртә еиԥш. Убри аусура стимул ҟарҵарц азыҳәан иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьақәа. Сынтәа уи аҩыза, сынтәа аџьармыкьа аганахьала ҳаисхьеит, нас, иара рыночное отношение ҳәа. Уи аҩыза аҭагылазаашьақәа заҟаӡом, аҳәынҭқарра иазшәаӡом иара иааирыхуа изыԥсоу аасҭа. Убри аҟынтәи анхаҩы ацхыраара иҭатәуп, иааирыхуа иара ифеиданы иҭиртә еиԥш. Насгьы уи даҽа проблемакгьы аӡбоит, анхаҩы иқыҭаҿы дынханы. Ааи, уи зегь раԥхьа иргылоуп. Уи ҳара абри апрограмма, са ҳалаҽхәаны иаҳҳәаӡом, абри апрограмма ԥшьышықәсоуп аус ауеижьҭеи, ақыҭа аҟны ауаа рыдгьылқәа инрыжьхьаз, ибнахахьаз ачеҭра иаганы, сара ааигәагьы исҳәон стелехәаԥшрала, ҳара ҳарԥырхагамхаӡеит ақәгара ачаи. Избанзар, ачаи ибнахеит, ачаи уа иҟаӡам, аҭырас аҵлақәа роуп иалиаахьаз, уи ашьақәыргылара ауӡомызт, дара рымчала, дара рхатә харџьала, абри абна рааигәа-сигәа иҟаз абна ықәган, дара ирҭаху акультурақәа аҟаҵара аҟны ацхыраара раҳҭеит, рыҭара ҳаҿуп. Уи нас иаднакылоит ақыҭа аҟны раанхара, аҿаргьы, даргьы, ирацәамзаргьы капеиқәак иоуа дҟалар, нас абри иаҭнихуа, иҭаацәа ныҟәигартә еиԥш, убра дҟалартә еиԥш, уи уа даанкылоит, нас, избанзар, абри амиграциа аҩныҵҟатәи ицо, ақыҭа аҟынтәи ақалақь ахь иаҳараӡак изызку аусурҭа ахьыҟам аҭыԥ аан. Убра ақыҭа аҟны ишәышәҭоу еиԥш инханы иҟоуп абиуџьет аҟны аус зуа иаҳараӡак, ашкол аҟны аус зуа, аусҳәарҭа аҟны аус зуа, ма џьара акы ихьчома, акы ҟаиҵома, егьырҭ наплакқәа ахьыҟам, аусурҭа ахьыҟам ихырҟьаны ақалақь ахь иааны аус руртә еиԥш абас, нас ихәыҷқәа ныҟәгатәуп, ашкол ахь ишьҭоуп. Убри аҭагылазаашьа ариашара азыҳәан иаҳараӡак, нас Аԥсны ахадара еилыркаауеит ибзиаӡаны, адгыларагь ҳарҭоит, аицәажәарагь ҳаман, ибзиаӡаны, нас ақыҭахь ихьаԥштәуп, ацхыраара рыҭатәуп. Убысҟаноуп, нас, аҭагылазаашьа, адомкультура мацара ргыланы ашкол бзиа ҟаҵаны аусурҭа рмоуа иҟалар, уи мацара абарҭ зегьы еидҳәалан аҟаҵара абриоуп иахьа адҵас иҟоу, нас. Аҟәа араион Ԥсҳәы ақыҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан Санчаратәи ашьха хыҵырҭаҿы иҭахаз 12-ҩык асовет еибашьцәа рҳаҭгәын аҿы абаҟа аартын. Аусмҩаԥгатә ақәдыршәеит Ԥсҳәы ақыҭа анемец фашистцәа рҟынтәи аҭарцәра амш инақәыршәаны, цәыббрамза 9 рзы. Агәаларшәаратә митинг аҿы ажәахә хадақәа раамышьҭахь ашәақәеи ажәеинраалақәеи рыла иқәгылеит ахәыҷқәа, анаҩс аҭыԥантәи ашкол аҿы еиҿкаан афотоцәыргақәҵа. 19 шықәсазы Аԥсны иҟоу апоисковикцәеи, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 1941-45-тәи ашықәсқәа рзы иҭахаз афырхацәа, ибжьаӡны иҟоу убырҭ зегь рыԥшаара иазку апоисковикцәа ргәыԥи, аҳәынҭқарратә музеи, аибашьра афырхаҵаратә музеи Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху убырҭи аимадара рыбжьаҵаны аԥшаарақәа ирылагеит. Убысҟан ацхыраара ҟарҵеит атәылахьчара аминистр Аԥсны иҟоу, вертолиотла хыхь иԥырны убра Аԥсҳәы агәыԥ еиҿкааны аԥшаарақәа ирылагеит. Ирыԥшааит 12-ҩык убысҟан афырхацәа. Урҭ анышә амардеит ақыҭа Аԥсҳәы. Нас абаҟа гылаӡамызт уи аҭыԥ аҿы. Абаҟа гылаӡамызт уажәы, 83 шықәса ҵуан, амза 9 рзы Ԥсҳәы ақыҭа анемец фашист аӷа иҟынтәи ҭадырцәижьҭеи. Убри инамаданы абарҭ аҷкәынцәа иҭахақәаз рыхьӡала абаҟа дыргылеит. Убра иалахәын Аԥсны иҟоу апоисковикцәа ргәыԥ хадара ззиуа Николаи Игоревич Медвенски, иара убас аҳәынҭқарратә аибашьра афырхаҵаратә музеи Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху анапхгаҩы Мзиа Беиа Аԥсны афырхаҵа, иара убас Естониантәи апоисковикцәа ргәыԥ Лазурин Андреи Геннади-иԥа убри уахьынтәи аимадара рыбжьан, абас еиԥш иалагеит. Абри ацхыраара рызҭаз иҟоуп Погосиан ифонд ҳәа, абри агәыҳалалратә фонд, Погосиан ихьӡ зху, убри замс димоуп, аинрал Заицев еицыжәдыруа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аџьабаа збахьоу, убырҭ ацхыраара рыҭеит. Нас ара аҳәынҭқарра аганахь ала Беслан Владимир-иԥа Бигәаа ианиаҳа, абри иаргьы ацхыраара ҟаиҵеит, аҳәынҭқарра ахада рыхьӡала. Иара убас даараӡа ацхыраара ҟарҵеит атәылахьчара аминистр Владимир Иван-иԥа Ануа ибзоураны, убра изныкынтә, ҩынтәымкәа амашьынақәа халар акәын, избанзар амш цәгьақәа ирыхҟьаны ара ҳаирпланқәа зыԥырӡомызт, знақәа ауан, амшқәа цәгьан, убри азы машьынақәа рыла абарҭ абаҟа иара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡарц азыҳәан агәыԥ еиҿкааны убра знык ицахьан. Ари абаҟа андыргыла ашьҭахь, нас ари арыцхә амза 9 рзы ақыҭа Аԥсҳәы ари аҭарцәра иамшын, убри инамаданы абри абаҟагьы аартра убри иақәдыршәеит. Иашоуп, аҽны амш цәгьан, нас изымаауаз рацәан, Питерынтәи ара аинралцәа рацәаны аҷкәынцәа иааит, Санкт-Петербургынтәи адепутатцәа ааит, аха изымхалаӡеит урҭ. Амҩаԥгара, нас Мзиа Ҷиҷикәа-иԥҳа Беиа лара лакәын абри аартра амитинг зыбзоураз. лџьабаа рацәоуп. Нас ажәахәқәа рҳәеит аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи, атәылахьчара аминистр аҟынтәи. Абас еиԥш еицхырааны абри абаҟа аартра иалыршахьеит. Иааз асас абри Лазурин Андреи Геннади-иԥа убри Естониа, нас, хеилак деиҳабуп, абри апоисковикцәа рхеилак, убра иара Аԥснынтәи аибашьра анцоз Естониа 1941 инаркны 44 шықәсанӡа иҭахаз Аԥснынтәи абри ар ҟаԥшь иалахәыз аибашьцәа 34-ҩык рсиа ианҵаны документалла абра атәылахьчара аминистрра иаиҭеит убри аҽны абра аартра анаҟаз. Уи ҳҭоурых азы даараӡа иматериал ӷәӷәақәоуп. Араса ҳтәыла аекономика иахәҭа дуны иҟамзаргьы, Мрагыларатәи араионқәа рҿы имаҷымкәа ауааԥсыра рхы аланыҟәыргоит. Уи асезон алҵшәақәа ирхьыԥшхоит ашықәс иалагӡаны рсоциалтә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Анхацәа аҳәаа иахымгакәа аҭыԥан ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Уи араса арыхрахь аинтерес ашьҭыхразы инструментны иуԥхьаӡар ауеит ҳәа игәы иаанагоит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Араса аизгара иаамҭоуп. Ауааԥсыра рхы зланыҟәырго иаҳарак мрагыларатәи ахәҭаҟноуп. Изеиԥшрои сынтәатәи асезон аҭагылазаашьа? Ирацәахама, мамзаргьы ҵыԥх иаҽҳарԥшуазар, иаҳа имаҷхама иара араса ахаҭа? Ақыҭанхамҩа иара арыхра ихадақәоу акультурақәа ахьыԥхьаӡоуп, аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, нас, 10-15 шықәса раахижьҭеи араса маҷк иҭыжьны иҟан, избанзар, анхацәа ирцәыцәгьахеит араса аарыхра, ачымазарақәа рыхҟьаны, абри мармалташьа анаҟаз аахижьҭеи, иҟоуп убри изы аҭыԥқәа, нас, иара Гал иаҳарак иахьыҟоу, Очамчыра араионгьы ишышәҳәаз еиԥш, Мрагыларатәи аганахь араса, иара иахьаурыжьыз, абна иахьагаз, ма иқәхын даҽа культурақәак, иаҳҳәап, абыржәы аевкалипт ахьаҟарҵақәаз ауп, егьи убри изы аҭагылазаашьақәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, нас, аҳәынҭқаррагьы абри хәшәыла еиқәдыршәеит, ахәшәтәра азыҳәан араса аплантациақәа змоугьы, убри ихырҟьаны, аԥсабаратә ҭагылазаашьа ихырҟьаны араса ахәгьы иоуеит, ахаҭагьы еиҳа еиӷьхеит, ачымазарақәа хәыҷык ирцәцеит. Убри аҟынтәи абыржәы ҵыԥхи сынтәеи араса иаҳа иаадырхуа федералла ҟалеит, иаадырхуа рзыҳәан иманшәалахеит. Иаҳҳәап, 10-12 нызқь гектар рҟынӡа араса Аԥсны иахьыҟоу иаадырхуеит 18-20 нызқь тонна рҟынӡа. Ҳара, нас, уи иаҳбо ацифрақәа Урыстәыла аирго, аҳәаа иахьахырго, нас, 7-8 нызқь тонна ахыргоит, егьирахь, нас, Қырҭтәыла аизго ауп, нас, Ҭырқәтәыла аизышьҭуа, Қырҭтәыла аганахьала абыржәы аакьыскьа иҟан убри изы аҭагылазаашьа, Аԥсны Гал араиони Очамчыреи Тҟәарчали иҟоуп анаплакқәа, иаадыртит анаплакқәа араса аус ахьадыруло. Убарҭ анаплакқәа еидкылан зегьы 20 наплакы ыҟоуп, Гал 18 ыҟоуп, егьирахь ҩ-наплакык. Абарҭ ахантәаҩцәа, ахантәаҩ ахьӡми, нас, абарҭ изтәу аԥшәмацәа еидгылан, коллективтә шәҟәы рҩит Аԥсны аиҳабы ихьӡала, нас, аԥыза-министр ихьӡала, анаҩсан ҳара ҳахь иаарышьҭит, абарҭ Қырҭтәыла араса шцәало агара мап цәаҳкырц, иаанкылазарц. Избанзар, дара анаплакқәа ирымаӡам аус зларуа араса. Аха ҳара, нас, уи дҭаҳҵааит, ҳаҟан, иара аҭагылазаашьа излаҳәо ала, дара анаплакқәа аҟны иаҳарҳәаз ала, иҟоуп уи изы аҭагылазаашьа, нас, араса шцәало имаҷымкәа ицоит Қырҭтәылаҟа. Аха аанкылара иаразнак алаҵәҟьа ус, уи изы аԥҟара ҳадкыланы аанкылара иакәым аус ахь инеир ауеит, араса ахә каҳар ауеит, анхацәа рзыҳәан зегь раԥхьа иргылан, нас аҳәынҭқарра аинтерес амоуп, анхаҩы иаазрыхуа игәы камҳарц азыҳәан ибзианы иҭиртә еиԥш. Убри ҟамларц азыҳәан макьана аҭҵаара ҳаҿуп, нас, ирҩыз ашәҟәы хымԥада иахаҵгылатәуп, аха иаахаҵәаҵәҟьаны ахыгара мап, макьана адкылара хәыҷык иуадаҩуп, избанзар даҽа мзызқәак цәырнагар ауеит. Убри аҟынтәи ииашоу аус ҳадаҳкыларц азыҳәан иҵегь макьана аиҿцәажәарақәа цоит, аха уеизгьы-уеизгьы уи иаԥырхагаӡам, араса анаплакқәагьы дара ираҳҳәан еиԥш, излаархәо рымазар, иахьа рдыруеит, ауаа ирылалар, егьырҭ ишаархәо еиԥш даргьы иаархәоит. Убри аҟынтәи, нас, макьана уи ус иҟоуп, аха сара ихысҳәаауа, араса бзиоуп, ицәгьаӡам, ауаа иаҭырхуагьы, нас, акьыла ишцәало 160, 180 мааҭ рҟынӡа акьыла иҟоу, уи изы ахә ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы ыҟамызт, сынтәа ибзиоуп, ахаҭарагьы бзиоуп. Абри аҳәаа ахгараан араса ауадаҩрақәа рызцәырҵуама анхацәа, ирызцәырҵуазар иарбанқәоу урҭ? Ну, ара иаԥхьаӡа иҳәатәуп, имаҷӡоуп анхацәа зхаҭа дара ирымоу араса аҳәаахь изго. Ара алаҵарҭақәа ыҟоуп, абыржәы исҳәаз анаплакқәа ыҟоуп, иара ус ауаа ирылаланы изызго рацәаҩуп, избанзар, нас Ҭырқәтәыла араса ахьцо ахә иаҳа иахьеиӷьу азыҳәан, нас Қырҭтәылала ҳара мап ацәаҳкӡом, азин рымоуп ихыганы агара. Убри аҟынтәи, нас, уи аҭагылазаашьа рымоуп, дара алахәӡам аҳәаа инеиртә еиԥш, џьабаа рбартә еиԥш, егьирахь, нас, уи иара ишзакәану ихысуеит, ихәҭоу ҳазақәа ршәоит, иара абиуџьет иаланагалоит уантәигьы, нас, иара аԥара. Анхацәа ирзыфеидоума ара аҭыԥаны аҭира? Ааи, хымԥада, хымԥада ирзыфеидоуп, избанзар, ахә цәгьаӡам азыҳәан, иара, нас, уи ирацәаны еидызкыло, 100, 200, 300 амашьынақәа еидкыланы изго изыҳәан, нас уи анаплакы иаҳа изымариоуп ахыгара. Егьи тоннак, 2 тоннак, 3 тоннак змоу арххара иганы ашәҟәқәа ҟаҵо, иаҭахқәагьы ықәиршәаны аасҭа, абри ииҭо иаҳа изыфеидоуп ҭыԥ аан. Иргоит, иамам уи иаазхәо аҟамызҭгьы цәгьахон дара аҭира азыҳәан, аха иаазхәо ахьыҟоу азыҳәан анхацәа ирзымариоуп. Убри азоуп уажәы иоурыжьхьазгьы аплантациақәа ашьақәыргылара иаҿуп Гал араион, иара Тҟәарчал араион, нас арасақәа ахьыҟоу. Еидкылан иаҳҳәозар, сынтәатәи асезон араса ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа уҳәартә иҟоума? Хымԥада, ааи, иара аҽаҩрагьы бзиоуп, сынтәа иналукаартә еиԥш иҟоуп, иара 15 000 тонна рҟынӡа ҳара излабаҳҭо ала Аԥсны аарыхроуп инеиҵамкәа. Анаҩсан иара абарҭ анаплакқәагьы аус рур, ицәдырҳәыр, хымԥада иаҳа еиӷьуп араса ишцәало аасҭа иԥҽны, ирҩаны, иара апродукциа иаҳа иазааигәаны иҟарҵар, нас уа аҳәынҭқарра абиуџьет азгьы иаҳа изеиӷьуп, дара ауаагьы изҭиуагьы, аха нас мап рцәаҳкӡом, нас макьана азыҳәан ишцәало изгогьы, нас уи продукциоуп, дара ишырҭаху иҭиуеит, ишырзыманшәало. Убри аҟынтә иара аџьармыкьа алагалара хәыҷык иуадаҩуп, дара ишцо иаҳа анхацәа ирзеиӷьхоит. Зегь раԥхьа иргылан, ҽазныкгьы исҳәоит, анхацәа рзыҳәан ахә бзианы иҟаларц азыҳәан убри изы аҭагылазаашьа азыҟаҳҵароуп. Уажәазы абри аҟароуп, ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь амҽышала. Абзиараз.